Maranata, Señor ta biniendo, un di mei, Dios lo guia su pueblo. Ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e flam lo no kima bo. Isaías 43, versíkulo 2. Dios tin un iglesia riba tera ku ta su pueblo skohí, ku ta warda su mandamentunan. E ta guiando no ramanan plamá, no un aki i un aya, pero un pueblo. No tin motibu pa duda ni di teme ku e trabou lo frakasá. Dios ta na kabes di e trabou, i e lo pone tur kos na òrdu. Si tin asuntunan ku mester wòrdu korigí den e guiamentu di e trabou, Dios lo atendé esaki i traha pa drecha tur kos robes. Laga nos tin fe ku Dios lo guia e barku nobel aki ku ta hiba su pueblo na e haf sano i salvo. Ora mi tabata biahando for di Portland, Maine, pa Boston, hopi aña pasá, un tormenta a lanta riba nos i e olanan grandi tabata bati lié lié kontra di nos barku sin piedat. E kandelarnan a kai paga i e maletanan tabata ròl di un banda pa otro manera balanan. E pasaheronan tabata tin miedu i hopi tabata grita ku temor i tabata spera di bai peresé. Despues di un ratu e piloto òf loods, esta un kapitan kapasitá, a subi na bordo. Ora ku el a tuma e timon, e kapitan tabata pará banda di dje i a ekspresá su miedu pa loke ta trata e rumbo ku e barku tabata tumando, ku e tabata teme ku esaki tabata robes. Bo ke tuma e timon? e piloto a puntr'é. E kapitan no tabata dispuesto pa hasi esei, pasobra e tabata sa ku e no tabata tin hopi eksperensia. Despues, algun pasaheronan a kuminsá bira nèrvioso i a ekspresá nan miedu bisando ku e piloto lo a laga e barku bai dal kontra di e barankanan. Ken ke tuma e timon? e piloto a puntra nan. Pero nan tabata sa ku nan no por a manehá e timon. Ora bo ta kere ku e trabou ta na peliger, resa e lo siguiente, Señor, tuma e timon, guia nos dor di e perplesidat, trese nos sano i salvo den haf. Nos no tin motibu pa kere ku Señor lo guia nos dor di tur e peligernan triunfantemente? Ku boso mentenan finito, boso no por komprondé e funshonamentu di tur e providensianan di Dios. Laga Dios pèrkurá pa su mes trabou.